I pozdrav mi ljudi, ja nas još jednu epizodu. Danas otvaramo pekove u FIFA 15. Otvorit ćemo jedan ovaj premium gold pack. Ja sam se prijavio na Teleface, pošto mi zajedno skupljamo iz FIFA 15. Imamo 7802 coinca. Idemo otvoriti ovaj jedan premium gold pack za 7500. Idemo. Ljudi, ja neću gledati da vidimo baš koliko ćemo dobiti. Ja žmirim, ljudi. Koliko smo dobili. Evo sad gledam. Horas, Javi, Garcia, Valera. Ok, ovi ugovori, to će mi sve trebat. Ništa dobro, znači. Dobro, ovo će... Ovo ide na transfer list, ovaj transporaš. To transfer list. Da, ovaj stadion isto na transfer listu ide. I Javi Garcia ide na transfer listu. I Valera. Ovo sve se volim na klub. Ljudi, vidit ćete našu momčad. Znači, evo sad mi ostalo 302 coinca, ovih 0 coina imamo. Još ćemo mi otvarati pekove. Danas sam otvorio onaj pek od 5000. Evo vidite, tu i se ovo prodaje. Ako neko hoće kupiti, neka kupi. Ander Herrera za 50.000, znam da je preskupo. Evo vidite, cijene brončane za 15. Jako je skupo, a šta ćeš? Evo, idemo tu da vidite našu ekipu. Evo, ima 84 rating i 100 chemistry. Znači, evo vidite. Na golu je Casillas. Gdje bi počinje Jordi Alba, tu dva štopera su Pique i Javi Martinez. Desni bočni Iraola. Desno krilo Jesus Navas, u sredini Modrić i Xavi, lijevo krilo Cazorla i u napad Diego Costa i Negredo. Samo malo ja moram produžiti ugovor. Ovo ide ka kontrakt. Njemu ćemo dati onaj 28. Evo samo tako tebi taj ugovor. Dobro, dobio si. Znači, ovo je tablet, ljudi. Evo tu imamo zamjene DGA, Cesc Fabregas, Gomez, Evra, El Shaarawy, Asamoah, Palacio. Tu je Mandžukić, on je povrijeđen, pa sam ga tu stavio, znači on tu ide umjesto Palacija, vidite. Tu je De Jong, tu je Kvaljarela. Ovo je, mislim, ne znam sad kako se zove, Denis. To je Denis i ovaj Didier Jakonano. Eto, to je naša momčad. Predložite još igrače da dodamo, vidite 84 rating, 100 chemistry. Predložite još koji igrače da dodamo i što da još napravimo. I ide ubrzo još epizoda FIFA, do tada vidimo se, ostavite sub, like, share i po neki koment. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Dobivate se ovu, vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!